fantasy has finally come true. God must have smiled upon me the day I met you. You are the most beautiful in every Na a lam zingda ai, salum hta hpring sai, nang n chye ai rai tim, n mu ai rai tim, myit n hten ai, ten lu yang lani mi, chye na na wa na hpe ga mai, yup mang ni hta zawn byin yu tim, tatut hta yak ai lam ni grai law, hau salum kata dang tsun saw myit ni grai law, hpa myit byin ai rai tim nang hpe sha saw na, salum nampat saw myit hku sawm nga ai yaw, aw na a matu sha hku sawm nga, rat htum hkra ngai le saw na. Na makau a sim sha nga nga shangun re, mu ya mi ai rai tim, n mu ai rai tim, hpa n sang ai, ten lu yang lani mi, chye na na wa na hpe ga mai, yup mang ni hta zawn byin yu tim, tatut hta yak ai lam ni grai law. Karai Kasang gaw tsawra nga nga ai wa gaw, Karai Kasang hta e anga nga ai rai nna, Karai Kasang shi hta e nga nga ai, 1 Yawhan daw 5 mali 13. Bai Yehowa Karai Kasang gaw, dai lasha gaw shi hkrai nga na nngai ai, shi hte ram ai num tau shi a matu ngai galaw na napoi nga ai. Shing rai, Yehowa Karai Kasang dai masha wa hta na shaw la ai grai nwa hte shinggyim numsha shachyaw wu ai rai nna, dai masha wa gaw woi wa ya wu ai. Shaloi dai masha wa gaw, ya masha ndai gaw nye a nra hta na nra, nye a ashan hta na ashan rai nga ai. Dai re ai majaw, lasha gaw tinang a kanu kawa hpe kau da nhtawm, shi a madu jan hte manoi nga na rai nna, shan lahkawng gaw hkum shan langai shatai lu ma ra ai. Nhpawn Ninghpang Laika, daw kaba 2 kaji 13, 22 nga ai. Ya ndai, ndai, na re, ga hkawn shara da nga na re majaw gaw, tsawra ai nu wa hpunau hpung masha, shinggyim jinghku yawng hte, dai ni anhte gaw Karai Kasang a tsawra ai myit hte shi a magam bungli a majaw shada da tsawra shaga ai, nga nna Hkristan dinghku de na matu hkam la ai dangma Joseph hte e hkau yu Seng Raw yan hpe e hkungran poi galaw ya na matu Karai Kasang a man e rai nga saga ai. Hkristu hpe hkap la kamsham ai yan a hkungran ai lam gaw, Karai Kasang tsun da ai hte maren, shan a prat tup kabu gara ai htum ai lam rai na rai nga ai. Dai re ai majaw, Karai Kasang shaman ai chyeju hte nhpring tsup ai hkungran poi ndai lu na matu, chyoi pra ai Wenyi gaw anhte hte rau rai nga ya myit ga. Dai ni, nanhte tsawra ai shawa ni, man shawa masha ni kaw na, ndai yan hpe hkungran ai, tara shang hkungran ya na matu n mai na re, nga na hkum la mayu masha nga ai kun, tsun ya marit, ya hpang de hte tsun yang gaw, tara n shang sa na re. Rai sa, chyeju kaba sai. Shinggyim masha ni hpe hpan tawn hpan da nna, shinggyim la hkrai nga yang n mai ai, nga na Karai Kasang gaw, shinggyim la kasha Adam hpe jahkum shatup na matu, shinggyim num kasha Ewa hpe hpan da nna, shi la kasha Adam hpang de woi wa let, jahkum shatup nna, shawng nnan shingran poi hpe galaw ya ai Wa Karai Kasang e, dai ni, ndai Salt Lake mare kaw shanu nga ai, ndai anhte poi hpe shaman ya myit ga, ngu na, dai hkye la hkrang la ai Wa Yesu Hkristu myit ga na akyu hpyi ap nawng ga, Wa Kasang e. Amen. Ya, Sep hte hkungran na matu, kadai ap ya na kun? Dai ni, ndai shang sha, dangma Yawsep hte anhte na shayi, Hkau Yu Seng Raw hpe i, hkungran ya na matu, ngai salang hpung lasha kaw na, mayu ni, kanu kawa, hpunghkyi jinghku ni yawng a bawng lai, ngwipyaw ai Karai Kasang a man gaw i, Hkristan dinghku hte maren, Hkristan dinghku hte na matu hkungran ya na matu, shara kaba lata de ngai Yawsep hte Seng Raw e, Karai Kasang gaw tsawra ai myit rai nga ai. Dai hte maren, hkungran ai ngu ai gaw, Madu Yesu Hkristu hte shi a hkum rai nga ai hpung a tsawra ai makyet kap ai lam a kasi rai nga ai. Dai majaw gaw, Yawsep Karai Kasang gaw shinggyim lasha hpe mungkan masha ni a kanawn mazum galu kaba hpung hpan wa na lam hta tsawra ai myit hpe madung tawn let, wenyi lam madun ai hpe hkam la nna, woi galu kaba wa na myit shatsam da hkrum ai wa rai nga ai. Dai rai nna, Chyum laika hta mung, la ni e, Hkristu gaw dai hpung hpe tsawra nna, shi hkum hpe nan de a matu ap kau ya ai hte maren, nanhte a madu jan ni hpe tsawra nga mu. Dai hpung hpe hka hte mungga e kashin ya ai hte jasan jaseng kau nhtawm, dai hpe shachyoi shapra nna, agang chyalang hte kapum kapam re ai lam hpa mung n lawm ai sha, chyoi pra ai hte mara n rawng ai, hpung shingkang rawng ai hpung hpe shi hkum nan a matu mara ap kau da nna, de a matu shi hkum nan hpe ap kau wu ai. Dai re ai majaw, madu wa gaw tinang a madu jan ni hpe tsawra nga ai zawn, tinang a madu wa madu jan hpe mung tsawra na tsun nga ai. Tinang a madu jan hpe tsawra ai wa gaw, tinang a hkum hpe mung tsawra nga ai. Dai hte maren, Karai Kasang gaw moi nnan kaw nna tsun da ai lam nga ai, seng ing e, Karai Kasang a shalawng shada da ai lam hte e, ndai zawn e na, shi a mungga hte maren, hkan nang hkan sa na matu, tsun da ai lam hpe tsun dan na re. Karai Kasang gaw moi nnan kaw nna yaw shalawng shada da ai hta, kashu kasha matu mara shaprat, mayat maya wa mu, nga nna tsun da ai hte maren, Yawsep hpe na a tsawra ai hkungran la, ningrum ningtau shatai lu na rai ndai. Dai majaw, Chyum mungga hta, num ni e, dai madu wa hpe taw nga ai zawn, tinang a madu wa hpe mung hkang ai hte maren hkan nga mu. Kaning rai nme law, Hkristu gaw dai hpung hpe taw nga ai zawn, dai madu wa mung dai madu jan a baw rai nga ai. Hkristu shi hkum nan dai hkumhkrang a hkye hkrang la ai madu rai nga ai. Dai hpung gaw Hkristu a hku e taw nga ai hte maren, madu jan ni mung, lam shagu hta e madu wa ni hpang e hkan nga u ga, nga na matsun da ai re. Dai re ai hte maren, ya dai ni, nang mung, nan matsing da na matu ahkyak ai lam gaw hpa rai ta, nga sa i nga jang e, Madu Karai Kasang chyu sha hkum tsup hkup ai re ai majaw gaw, nan a lapran e n hkum n gun yawm wa ai gawm ya ai ten ni hpe shada da mara n shagun hkat ai sha, Yesu Hkristu a chyeju myit hte shada chye na mu mada hkap la hkat na rai ndai. Dai re ai majaw, Karai Kasang hpe mayak mahkak lam law law hpe lai dik shangun let, dinghku kata na sharin la ra ai lam ni hpe tatut chye lu na matu, bausin makawp maga let, lam wenyi shawng tai ya na ra ai. Myit kya chye na matu, myit pru pru shangun let mung, shada matsan dum chye ai myit lam ni masin lu la na matu mung, nan a man e ta dun ai lam gaw grau nna ngang kang na matu mung, su taw ai lam hpe mung hkawm shangun na re. Bai Karai Kasang gaw shi nanhte rau nga nga ai lam hpe teng sha chye lu na matu, dingdan ai awng dang ai lam ni hpe mung hkap la shangun na re. Nan a shada da tsawra ai hte ahpa adang sha galoi mung hkum myit la, ndai mungkan ga na masha law de law ai kaw na, shada da n hkra n hkra ai myit hte, nang hpe sha tsawra sa na law, nga nna lata la hkat sai hte maren, nang sak hkrung nga ai aten nhtoi nlang hte hta e, tengman dinghpring ai myit hte, ngu nna pyaw pyaw rai nga lu myit ga. Karai Kasang gaw shi a myi man nhtoi shaloi ya nna, nanhte matsan dum nga ga law. yan zawn, madu wa madu jan a lit hpe e chye na hkat ai hte, galoi mung shada da chye na let, hpun hpai shaten shada hkat nga na rai madai. Dai rai nna, Chyum laika hta, tsawra ai myit gaw yu kaba nga ai, sumnung shinggyim nga ai, tsawra ai myit gaw kanawn kasham n nga ai, gang ai ga n tsun ai, gumrawng gumtawng n rawng ai, n se n sa n galaw ai, tinang a n-gup n dang ai sinpawt la hte n nga ai, mara n tam ai, n ding n man ai hta n lup lu ai sha, dai teng man ai hte rau kabu gara nga ai, yawng mayawng hpe hkam mana nga ai, yawng mayawng hpe kamsham nga ai, yawng mayawng hpe myit mada nga ai, yawng mayawng hpe shakut sharang nga ai, tsawra ai myit gaw galoi mung hkrang mat chye ai n rai, nga na tsun da ai hte maren, dai ni nan Karai Kasang man e ndai mungga hte maren n-gun nna, nan a dinghku hpe shangang shakram sa wa na, dai rai ndai. Dai re ai majaw gaw, ya, ndai ahkying aten daw hta e, ndai mungga nga ai hte maren, nan a ga shaka ga shadu la ai aten rai na re. Yawsep, ndai na a hkra lata hte dum da ai num gaw, na a madu jan rai na rai nga ai. Sumsing lamu hte kaning aga ntsa num ni madu da ai, chyoi pra ai, san seng htum ai, tsawra ai myit, dai ni nang hpe am ya nit dai. Nang hpe kabu shangun na matu mung, yawn hkyen shangun na matu mung, ndai mungkan ga na sutgan ni hte n rai, shi a san seng ai tsawra myit hte sha rai na rai nga ai. Dai majaw, Yawsep, Senggaw hpe na a hparan num ting shatai sa na kun? Dai hte maren, Seng Ing, ndai na a lata e dum da ai, Joseph n-gun na naw, shi hpe tsawra hkungga yu nu let, machyi makaw hkrum timung, lu su nga mai timung, matsan mayan hkrum timung, kaga mung hkrit seng ai sha, mungkan ga na bungli ni hpe tawn kau nna, na a asak prat htum ai shani hta shi hpe yu nu lu na kun? Dai hte maren, Seng gaw, ndai na lata hta dum da ai lasha gaw, na a madu wa rai na rai nga ai, na a tsawra myit hte lakawn lanawn rai gawn lajang ai asak hkrung lam gaw, shi a shamyet shanat hte na hte shara hte n-gun rai na rai nga ai. Shi a kabu hpa shara hte kam manoi na matu mung, nang hpe yu na ra ai. Masha ni gaw shi hpe amyu myu nga nna, jahtoi atsawm nna shingdu dat kau ma timung, nang gaw dai zawn rai lu na n rai. Madu Yesu Hkristu hta kam hpa let galu kaba wa na rai myit dai. Dai majaw, Seng gaw Joseph hpe na a hkungran lam majing shatai sa na kun? Shi hpe tsawra hkungga lanu lahku let machyi makaw hkrum timung, lu su nga mai timung, matsan hkrum timung, kaga la n tam ai sha, mungkan ga na bungli ni hpe tawn kau nna, shi hpe asak prat hkum ai ten du hkra, yu lanu lahku sa na kun? Karai Kasang shaman ya u ga. Shing rai, Karai Kasang a ali ama rai nga myit dai hte maren, nan a yaw shadawn shada da ai lam hta Hkristu hpe madung da let, chyum mungga hti akyu hpyi rai nna, nan a hkum nhku hpe wenyi lam woi awn ai hku matut nna, sak hkrung sa wa na rai myit dai. Hkungran ai ngu ai gaw, masha lahkawng shan a sak hkrung lam a lapran na kaja dik ai lam hpe jawm sharin la na matu, shada ap nawng ai ga shaka rai nga ai. Madu jan, madu wa hku nna sha, ta sharin la mai ai kanawn mazum lam, myit masin hkam sha lam ni hpe jawm sharin la na, prat hkrun lam a ga si mung Wunpawng jan rai sai kaw nna gaw, shada da a kaja dik ai, myit kap dik ai manang rai sai majaw, shada da a kam ai, tsawra ai, madat mara ai, langai hte langai a sara hku hkam la nna, shada dingdun hkat let, galu kaba wa na rai myit dai. Shada da a ntsa e tsawra ai myit hkyen mat, myit daw hten mat, machyi makaw hpung sare ten hta, kanu gaw ma ni hpe matsan dum let, matsan dum lama ai ni hte kawn ai zawn, lu kawn hkat na rai myit dai. Gara nna, pyaw pyaw rai nga lu ai ten hta shawng de na, lam hpe myit dum chyai hpa ni hpe myit dum la nna, shada a ntsa e, mahku mara lam grau shangang shakang lu ai lam hpe, myit dum ga, hkungran ai ngu ai gaw, dinghku a hkumlam hta yen n lu shut hpyit, manghkam lam law law nga chye ai lam hpe Karai Kasang a tsawra ai myit hte shada da chye na let mara dat lu na rai nga ai. Asak hkrung lam ningnan hpe n-gun jaw, di shadaw hkat ai lam mung rai nga ai. Dai hta n-ga, marai lahkawng tsawra let, hkungran ga shangu ai gaw, grai lachyum sung ai hte, sak hkrung ai lam hpe e, lachyum jahkum shatup ai lam rai nga ai. Dai re ai majaw gaw, ya dai ni, ndai nan lahkawng shada da tsawra saga ai, nga ai hte maren, ndai ga shaka sakse tai na matu, ga shaka sakse nga ai kun? Ja Lam Chyawp ngu ai gaw, grai manu dan ai hte, htum mat ngu n chye, sutgan hpe madu da ai lam rai nga ai. Dai re ai majaw gaw, dai ni Joseph hku nna mung, Seng Gaw hpe tsaw ai ra ai nga nna, ga shaka sakse hte, ndai Lam Chyawp hpe shi ap ya na rai nga ai. Dai re ai majaw, Joseph dai hkan tsun ya rit. Ndai Ja Lam Chyawp gaw, ndai Ja Lam Chyawp gaw, n htum n wai tsawra myit, n wai tsawra myit, nye a sutgan, nye a sutgan, nye a agrin nga ai makam masham hte, nye a agrin nga ai makam masham hte, nang gaw nye a madu jan rai sai lam, nang gaw nye a madu jan rai sai lam, masha ni chye lu na matu, masha ni chye lu na matu, masat la nngai, masat la nngai, sari la let, sari la let, tsawra myit hte jawp ya rit. Tsawra myit hte jawp ya rit. Dai hte maren, ya, ya na de. Sai gaw hkan tsun ya rit. Ndai Ja Lam Chyawp gaw, nye a n htum n wai ai tsawra myit, nye a sutgan, nye a agrin nga ai makam masham hte, nang gaw nye a madu wa rai sai lam, masha ni chye lu na matu, masat la nngai, sari la let, tsawra myit hte jawp ya rit. Ya ndai aten hta matu nna, anhte a hpung hking nga ai hte maren, ran hku nna, nan la wa hpe soi hte hte ga hku nna, hkye shagrau la ai aten nga ai. lahkawng tam la ai lu, sumgan ni hpe hku da nna, hpe ga na re ai. ကျွန်တော်တို့ အချိန်ထုံးစံရှိတဲ့အတိုင်း ဒီငွေတစ်လွယ်ဟာဖြင့် ကျွန်တော်တို့ အိမ်ထောင်သစ်အတွက် လုံခြုံရေးနဲ့ အိမ်ထောင်အတွက် ဒီလုပ်ကိုင်စားသောက်တဲ့နေရာမှာ အိမ်ရှင်ဖြစ်သူတော်ကို စားရတဲ့နေရာမှာ အိမ်ထောင်အတွက်ကို လုပ်ကိုင်စားသောက်တဲ့နေရာမှာတော့ ဒီငွေအားဖြင့် ဝယ်အားဖြင့် ငွေသားအားဖြင့် ဖြစ်ပါတယ်။ နောက်ပြီးတော့ ဒီအိတ် လွယ်အိတ်ဆိုခဲ့လို့ရှိရင်လည်း ဗဟုသုတ လုပ်ဆောင်လို့ရလာခဲ့တဲ့ အိမ်ထောင်နဲ့ပတ်သက်တဲ့ ဆွေမျိုးပစ္စည်းများကို ဒီအိတ်ထဲမှာ ထည့်ထားခြင်းအားဖြင့် အိမ်ထောင်ဆက်လက်ပြီးတော့ အသက်ရှင်သွားဖို့ ဖြစ်ပါတယ်။ Ya ndai ahkying aten daw hta anhte ya seng htu ai lam hpe anhte galaw sa wa na re. Ndai seng htu ai ten hta e, sara naw ni hku na Karai Kasang hpe shakawn na re. ခုချိန်မှာ ကျွန်တော်တို့ လက်မှတ်ရေးထိုးခြင်း ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီချိန်မှာ ဆရာတော်တွေကနေတော့ ကိုယ်တော်ကို ချီးမွမ်းမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ သတို့သား Joseph နဲ့ သတို့သမီး စင်းတို့အတွက် မင်္ဂလာဂုဏ်တော်ကို ချီးမွမ်းချင်ပါတယ်။ ဘုရားရှင်ကောင်းချီးပေးတဲ့ မင်္ဂလာပွဲဆိုတဲ့ သီချင်းနာမည်လေး ဖြစ်ပါတယ်။ မှစ၍ ချစ်သူနှစ်ဦး ချစ်သူနှစ်ဦးပေါ်တွင် မိုးသားရောင်နေ ပေါ်တွင် သနာအကျွေး ငယ်ချင်းငယ်ပေါင်းစုံ မင်္ဂလာနေ့ဖြစ် ဤနေ့ရပေသည် စုံဖက်လက်ထက် မင်္ဂလာ ကျူကြပါပြီ ရိုသေစွာဝတ်သွား ကိုယ်တော်ခြေစင်တွင် အချစ်လူသားတို့ စုံဖက်လက်ကြောင်းပါပြီ ယနေ့မှ ဘုရားခင်ကောင်းချီး ယနေ့မှစ၍ ချစ်သူ ဘုရားခင်ကောင်းချီးပေးပါစေ ယနေ့မှစ၍ ဘုရားခင်ကောင်းချီးပေးပါစေ Ya de, ap nawng hku hte, ya ta ga, ကျွန်တော်တို့ ဆက်ကပ်ဆုတောင်းကြပါ။ Tsawra myit jaw ya ai Wa Karai Kasang e, nang gaw tsawra ai myit rai nga ndai. Dai ni, Wa Karai Kasang e, ndai tsawra myit hpe chye na hkap la ai, anhte shadang sha, Janghpaw Joseph hte shi sha Hkau Yu Seng Raw Yan hpe, nang Wa Karai Kasang tsawra ai myit jaw ya ai majaw, shada da tsaw ga ai ra ga ai, nga nna, hpyi wan ai hte Wa Karai Kasang e, dai ni, na a man e mung, makyin jinghku ni a man e tsawra nna, shada da a makyin jinghku tsawra ai hte, shanhte a dinghku, dinghku hpe, Madu Yesu Hkristu a mying nan hpe atsi yu nna, shawng lam hte, Paul e sa wa lu, lan sakse hpe mu la sai hte maren, shanhte a dinghku hta, ginwa na manghkang ni a ntsa rai timung, tsawra ai galaw, gadet galaw sa wa na lam ni a ntsa rai timung, karum kahtau lu ai ni, shada da makyin shadaw lu ai, makyin jinghku ni ting rai lu mu ga, nang Wa Karai Kasang shaman ya mi. Dai rai nna, Wa Karai Kasang e, dai ni shan nna hkam la let, ga shaka la sai, tinang nang a ta masat hku da sai hte maren, Karai Kasang a man e, ting ting hpring hpring, kang kang ka ka hte, madu nna Hkristan dinghku hpe gawde sa wa lu ai yan rai lu mu ga, shan a myit masin, myit mang yaw shada sa wa lam ni mahkra hta, Karai Kasang a mungga hta matsun da ai hte maren, dai na a matu Karai Kasang hpe na a ladaw lawang mahkra hte, na a myit masin mahkra hta, na a n-gun galaw mahkra hte nang tsawra nna ndai, na a hkum hkum wa hpe mung, na a hkum hte maren tsawra nna ndai nga ai hte maren, shan a myit masin ladaw lawang hpe mung nang Wa Karai Kasang dai ni, shan ga saga da hte maren hkrat la nna, shan a dinghku hpe sumru shakang ya myit ga she, anhte tinang mying ndan ga rai timung, hkungran ai lam hpe shawng nnan hpang ya ai hte, Kana mare kaw hkungran poi hta sa kau ai Madu Yesu Hkristu a mying sang Kana grup hte ap nawng ga Wa Kasang e. Amen. Karai Kasang nang hpe shaman ya na gaw, sa nga ga, Karai Kasang nang hpe chyeju mat, chyeju hpe nang tsan dum nga u ga, Karai Kasang nang hpe ndam ra na matu shangun nga u ga law. Amen. Yawsep yan seng raw ai, ya ndai nan ta masat hkru la ai sakse nan, nan hku na mung sakse ya sai, ndai hku nan let mat gaw, nan a Karai Kasang a man e mung, ndai tsawra ai matu, hpung masha ni a man e mung sakse tai na matu, nan hpe hkap ya ai law. Sa shaman ya u ga. Ya, tsawra ai nu wa hpung masha ni e, dai ni ngai gaw Karai Kasang a mungga hkaw tsun ai wa langai mi hku na mung, asuya ni hku na masat la ya ai wa langai mi hku na mung, ndai anhte tsawra ai shara masha rai nga ai, Shamaw Yawsep hte shi sha rai nga ai, Hkau Yu Seng Raw yan gaw, ya dai ni ndai ahkying aten kaw nna, madu jan madu wa rai sai, ngu lam hpe yawng a man e ndau shana ai. Karai Kasang man ya u ga, na ya. Ya, anhte hpe hkye la hkrang la ai hte, anhte hpe Hkristu a dinghku chye ya ai hte, tsawra nga ai Madu Yesu Hkristu a akyu ara, Wa Karai Kasang a tsawra majaw n goi shawa ai hte, Chyoi pra ai Wenyi a kanawn mazum shangang shakang chyeju gaw, dai ni nnan na sai, Yawsep hte Seng Raw ntsa mung, nang kaw sa du lawm nga ai, hpung sha ni yawng a ntsa mung, ya gaw na hkani hkana hpe ntsa, anga nga shangun ya myit ga law. Amen. Ya me, ya hkum ga. Amen. tsawm nga ai yawng, o na a matu sha hpu tsawm nga, prat htum hkra ngai le tsaw na. Na makau a sim sha nga nga shangun re, mu ya mi ai rai tim, n mu ai rai tim, hpa n sang ai, ten du yang lani mi, chye na na wa na hpe kam ai, yup mang ni hta zawn byin yu tim, tatut hta yak ai lam ni grai law. ပထမဦးဆုံး ပြောပေးမယ့်သူကတော့ ကိုအတီးနဲ့ ကိုအောင်ထွန်း You are the one. No one could ever know me at all. I just can't stop loving you, dear. Being with you, it's all I wanna do. Don't you know just how I feel? Don't you ever leave me alone. All the things you do, telling me to give up on your love.